colleagues for making my presentation clearer. So I'm going to begin by talking about what does it mean to be an educated person. You are educated, but what does that mean? And education is the way in which a society passes on its traditions. And those traditions, those cultural traditions, are under challenge in the 21st century because we have the traditions of our traditional culture and the whole issue of what I call modernity. And that means the modern things that are happening in the global world. How can we balance in our education keeping our traditional values, but on the other hand, we are faced with challenges from the global world. Education also is not just about learning new things, but it's about learning new skills. It's about developing values, and education is about you being willing and having the capacity to work for a better world, for the common good. So education is not just about learning new facts, but it is about how can you contribute to the community. So education is not just about you as an individual, it's about how can you contribute to making a better society. So we have to ask ourselves, what is an educated person? Okay, this may come as a little shock to you, but I'd like to just go back in time and think about when I was a young person. This may be hard to believe, but in my generation there was no television. In my generation there was no mobile phones. In my generation there were no computers and internet. In my generation, there was no coffee machine. In my generation, there were no supermarkets. There were no biro pens. There were no refrigerators. In my generation, we never ate rice or pasta or spices, and there were no takeaway shops. If you put all those things together, you can see that the world that I grew up in is very different from your world and the world of younger people who are just entering schools today. ครับในส่วนที่ Professor Warren ได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับเป็นการกล่าวถึงความหมายของคำว่า education ในการศึกษานะครับในส่วนนี้ท่านได้ให้ความเห็นว่าสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับในอนาคตเนี่ยมีคำที่สำคัญอยู่3คำคือคำว่า knowledge นะครับคือคำว่าความรู้4คำนะครับมีคำว่า knowledge มีคำว่า skill คือทักษะมีคำว่า values นะครับคือประสิทธิภาพคุณภาพแล้วก็ capacity of action นะครับเป็นเรื่องของการสนับสนุนหรือการเพิ่มเติมเป็นของคุณภาพของผู้เรียนนะครับก็ซึ่งตรงนี้ท่านดร.วุฒิพงศ์คงที่พันนะครับนะครับถ้ามีข้อเสนอแนะอย่างไรนั้นผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นดีกว่าครับผมสนิทกับท่านมากชื่อเล่นท่านดร.ไทเกอร์ครับบอกว่าดูสนิทสนมเองเชิญดร.ไทเกอร์ครับครับขอบคุณครับอย่างที่ดร.เดชคุณพูดนะครับว่าโปรเฟสเซอร์ที่นำเสนอทั้งหมดคือ4คำนะครับซึ่ง4คำนี้เราจะต้องมีการบูรณาการทั้ง4คำเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดคอมมูนิตี้ขึ้นนะครับหรือว่าเกิดสังคมขึ้นดังนั้นมันจะต้องอาศัยทั้งส่วนที่เป็น knowledge skill value แล้วก็ capacity of action นะครับซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยเดี๋ยวโปรเฟสเซอร์จะขยายต่อไปนะครับนอกจากนี้นะครับโปรเฟสเซอร์ยังได้พูดถึงเมื่อในสมัย
try to describe it again. The world of only one generation ago and the world of the future. So this slide is talking about, in my world, it was what I call an age of permanence. That is, when I grew up, I knew I had a job. I would probably stay in that job all my life. What about your world and the world of younger children entering schools today? I call that the age of impermanence. That is, you will probably change your work 3 or 4 times during your lifetime. That is very hard to even try and think about. So how are you going to adjust to the fact that your life is going to be impermanent? You'll move, you'll shift jobs. It will be a very different world. In my world, it was a monocultural world. That is, in my world, we were largely European. In your world, Thailand is a most culturally diverse country and will continue to be more culturally diverse. So when you are helping people in your work, you can expect people to be of different cultures. So how can you assist them in that new world? In my world, we talked about it was an industrial world in which the centre of the world was the West, America, Europe. There has been a massive shift in the last 10 years from the West to what we call the East, to the Asian region. This is where the action is going to be in the future. And the creation of ASEAN is a good example of how the whole power shift has moved from the West to the East. And this is going to create quite different ways of us thinking about relations between the Asian area and the European area. We also know that the concept of national borders has changed. Globalization has meant that now we live in a Google world. We live in a Facebook world. And that means that we can communicate with anyone at any time. In my world, you could not do that. There has been a great shift also between public life and what I call the selfie. The selfie. People of Dr. Deakin's age and myself are shocked about how people use selfies to take photos of themselves all the time. So there is a shift between public and people being interested in themselves, taking photos of themselves. A shift from the public to the individual. We live in a media-saturated world. Every minute of the day, we can look up Google, internet, the newspapers, television, and we are saturated and overwhelmed at times with new medias. We live in a world also where things are not as peaceful as they were. We're all only too familiar about worldwide terrorism and the threats that some of that imposes on us. So how can we try to live in this very threatening, at times very threatening world? And the last thing is, we live in a world in which our environment is under threat. How can we, as young leaders in the new world, assist the future generation to live in a world that has a sustainable and usable environment? These are huge challenges that we all face in our future careers. Thank you very much. ในส่วน
ท่านดร. เบเกอร์ครับท่านมีความเห็นยังไงครับสิ่งที่ท่านโปรเฟสเซอร์วอลเลนนำเสนอเป็นสองส่วนคือท่านนำเสนอในเรื่องโลกในอดีตที่ท่านเคยเผชิญมาทางด้านซ้ายนะครับที่เขียนว่า My World แล้วก็ในส่วนทางด้านขวาคือ Your World ก็คือโลกของท่านในปัจจุบันนี้มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ท่านนำเสนอให้ฟังเนี่ยในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมนะครับกับในปัจจุบันนี้เป็นวัฒนธรรมที่มันหลากหลายนะครับเรื่องของการเป็น public life นะครับชีวิตที่มันเป็นส่วนตัวนะครับกับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของสาธารณะมากขึ้นในส่วนนี้มันเป็นผลหรือมันเป็นปัจจัยสำคัญไหมที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมในการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการออกแบบหรือการวางแผนเรื่องการศึกษาท่านดร. เบเกอร์มีประเด็นนี้ยังไงบ้างครับอย่างที่เห็นกันชัดเจนนะครับในยุคของโปรเฟสเซอร์กับยุคของพวกเรานะครับคือถ้าให้พูดจริงๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าในยุคของเขาที่ไม่มีทีวีหรือว่าเป็นอะไรที่จะต้องดูเหมือนจะคอนโทรลตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะถ้าเทียบกับในยุคปัจจุบันผมมีความรู้สึกว่าผมก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ยังสนุกกับเทคโนโลยีที่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราตื่นตัวแล้วก็สนุกกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแต่ในขณะเดียวกันเราเคยคุยกันกับโปรเฟสเซอร์เราในเรื่องของการถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรที่เป็นส่วนตัวเข้าห้องน้ำกินข้าวหรือไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าฉันรู้โลกก็ต้องรู้ใช่ไหมฮะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องให้ชาวโลกรู้ว่าผมตื่นแล้วนะฉันตื่นแล้วนะนะครับหรือเข้าห้องน้ำหรือขับรถมาทำงานคือทุกคนจะรู้ทีนี้ในมุมมองของโปรเฟสเซอร์เนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ